И хьастам уже тийха баьннаб са. Хьастам атта баьннаб. Хьалера проволока ба. ХӀанз кхоссабе беза, Дала аьнна дале. Сначала эскиз, потом забивание гвоздей, а далее самое сложное — обмотка каждой детали тонкой проволокой. Все эти этапы требуются, чтобы картина получилась красивой и качественной. Работа эта требует крепких нервов, признаётся Микаил Хамчиев. Нерваш дика йоацача сага хала болх ба ер. Хьастам хӀама тохача хана цӀа пӀелга гон кхийттача хийла берригаш болх дунен датаргдолаш ма хул ер. Этим видом искусства Микаил увлёкся 2 года назад. Тогда он и подумать не мог, что его работы привлекут внимание такого количества людей. А началось всё с простого любопытства. Микаил всегда любил наблюдать за талантливыми блогерами из социальных сетей. Так началась его история. Цхьа саг вар из белхаш деш. Ну, бусалба йоазуш дар цо, дар цхьа ший, цхьацца белхаш дора цо. Цун бӀаргадайна, цо беш бола болх бӀаргабайна, цунна тӀехьа наблюдать дир аз дукха. Кхыча къаман саг вар из, мичахьа ва хац цунна, просто видеошка хӀамаш хьежаш, наблюдать деш, чӀоагӀа хоза хийтар сона болх. ТӀаккха сай цӀагӀа долаш да хьастаме гулдаь, цхьацца ший цӀагӀа вахача метте хьастам шортта хӀама хул ма хулий. Цхьа зӀамагӀа цхьан юкъе хержа-хержа, цхьа Ӏаяьнна луш ниӀ яр цига, из ниӀ хьайийца сай, из хьастаме ӀотӀатеха хьахилар. Цхьа хоза хьахилар, аз да, из хьахинначул тӀехьагӀа хьавеначунга, воагӀачунга дӀахьокх хьогӀаш, чӀоагӀа хоза хиннад, фуд мел де хетташ. Эта деятельность приносит Микаилу не только эстетическое удовольствие, но и прибыль. За 1,5 года молодой человек продал больше 20 картин, многие из них с аятами из Священного Корана. Своё основное хобби он совмещает с профессией преподавателя физической культуры, работает в третьей карабулакской школе. Увлечение помогает расслабиться после физических нагрузок. Берашца чӀоагӀа хала да, массанена ховш да из, берашца цхьа нерваш йолга. Со укх балха бакъдеш аз салоӀа. Хьайна дукха безаш бола болх ӀотӀахайча кӀезига сапаргӀат доал, хьаовш болх бацар, бакъдар аьлча. ДӀатӀаэтта, хьастам тийха-тийха йисте болаш болх бацар. Вала везаш, цхьацца бӀаргагой шоана, миллиметраш мара юкъе расстояние йоацаш хьабеш болх бий, хьаац из болх. Но хьа ца ой, хьабаьчул тӀехьагӀа хоза хеташ, иштта болх хул цунах. Микаил Хамчиев начал демонстрировать свои работы на различных фестивалях. Молодой человек принял участие в международной выставке «Мягкое золото России», которая проходила в Пятигорске. Там ему удалось представить свои лучшие работы. Вай Ингушетин ремесленникаш ба, цар иштта моттиг я, иштта Пятигорске выставке, иштта гӀоргвар хьона, сайга хоам бича, сай долаш да, сай цӀагӀа долаш да картина хьагулдаь, Пятигорске выставке вагӀавар со. Цига со воацаш кхы рисовать деш а, гончараш а, шоай цхьацца кошта дигаш нах бар цига хьабаьхка соца цхьана. Иштта цига хьабаьхка выставка хьажа хьабаьхка нах хьатӀаухаш хьежа-хьежар, хоза хетар, баь болх, цхьацца кулг говзал йолча заинтересоваться ма дайзар, хьатӀаухаш хьежар, иштта моттиг яр, цига выставка хинна-хинна чудаьхкар тхо. В том, что у брата есть талант, сестра Хади знала всегда. Была уверена, что скоро он проявится как художник. Девушка гордится своим братом и надеется, что в дальнейшем он станет одним из лучших в своём деле. Сай воша из болх дӀаболабаь, аз бусалба йоазонца, аз чӀоагӀа хоза хет сона цо леладеш бола болх, чӀоагӀа хоза вӀаштӀехьадоал цун из хьаде, цун ший чӀоагӀа хоза вӀаштӀехьадоал из хьаде. Дала аьттув боаккхалба цун дӀахо дӀагӀо. На данный момент Микаил Хамчиев работает над двумя заказами. Это картина с арабской каллиграфией и полотно в форме цветка. Чтобы завершить произведение, мастеру требуется от 5 до 7 дней. Зависит от сложности дизайна и размера картины. В дальнейшем Микаил планирует создать новые работы, подобрать помещение, где любой желающий сможет приобрести его картины. Малика Измайлова, Сулейман Костоев, Новости 24.